Ha re boele re ho ya madume ho wena mmui e motle wa lenaneo le bitswang ka Maritshwaneng. Re tsamaya ka hare ho lesedinyana la marangrang le bitswang Lesotho Tribune. Mme re bua ka Maritshwana, re bua ka Maritshwana a eleng hore ka nnete wa tseba hore ha tshetse Madihlofa ebe ho tla phophoma makweba. Mme ha eba ho phophoma makweba, hona ho bolela hore re sheba kgubu ya taba ka mokgwa e leng ka teng ditabeng tse ntseng di etsahala naheng ya habo rona ya Lesotho. Lesotho le mmamoratwa ke Modimo le batho. Naha ya ratwa ke Modimo le batho. Empa jwale e leng hore ha jwale e ka hare ho ditlokotsi tse mmalwa le ditshiamo tse mmalwa hobane mmui e motle ehlile letsatsing la kajeno re tlo bua taba eo tlang pelo ya motho hobane ke moo ditshebeletso tsa setjhaba di amehang ka bosiko ba bosebeletsi ditsing tse fapaneng tse fanang ka ditshebeletso tse mona tse ho thweng ke di-essential services. Re ka etsa mohlala wena mmui ya motle ka hore re supe hore mane sepetlele Morija ditshebeletso tsa bophelo di eme ha jwale. Ditshebeletso tsa bophelo sepetlele Morija di emisitswe ke hobane manese a eso ka ba a fumana meputso ya kgwedi ena e sa tswa feta. Jwale ba fumane ho so sena boikgethelo bo bong ha eso re fela mosebetsi wa ho bona bakudi le ona o ke o eme hanyane hoba jwale le bona seng sa bona se eme hore na seng sa bona se eme ho kae se fasisitswe ke mang. Ho bonahala ho se ya natsang hore a ke a fane ka hlaloso hodima taba ena. Empa taba e kgolo ke ya hore na mmui e motle ha o le jwalo ho bolela hore ha basebetsi ba sepetlele se sekalo ka Morija ba emisa ho ya mosebetsing, na ho bolela hore le batho ba tla emisa ho kula. Na ho bolela hore batho ba lokelang hore ba be le bana moo sepetlele moo mothehi wa morena wa naha e ya moholo e leng Morena Mohato Bereng Seeiso a hlahetseng hona teng, ebe ba lokelang ho hlahela hona teng jwalo ka yena, ebe ba tlo sitwa ho sebeletsa, ba tlo sitwa ho tla tokelong ya bona ya ho tla lefatsheng ka bolokolohi hobane ditshebeletso di eme sepetleleng seo, e le hobane ho na le motho ya diehisitseng dipatala kapa mekgolo kapa yona meputso ya basebeletsi ba sepetlele seo sa Morija ka mokana. Ke hona taba moo e leng teng wena mmui e motle re a e feta, re ne re fane ka mohlala ho yona, mme taba ena re tla hopola hore ha e se taba hore jwale basebeletsi ba tsa bophelo ha ba patala, e tla be le ditaba tse mona tseo re ntseng re di tlaleha matsatsing ona lenaneong lona lena le bitswang ka Maritshwaneng. O no ntso tseba hore tse ding tsa ditleliniki tsa mmuso ho tla bo sena metlakase le quinto ka nqane ho sena letho, e le bakudi ba lokelang ho ya Bloemfontein ka ba mane ka ditshebeletso tse siko ka hara naha. Jwale dikoloi di sena mafura e le merearea eno e jwalo. Ha o sheba ntho tsena di etsahala ka nako e le nngwe e latellanang, mme taba ke hore na hantle e leng modisa maphelong a Basotho nakong e ya jwale ho etsahala ditleliniki ha di na motlakase, dikoloi tse isang bakudi ngakeng ha di na mafura, manese le ona ke ana ha patale. Ke ntlha ya pele. Re fumana ditlaleho tse hlahang LEC hape kajeno hore le lekaleng la thuto le teng ho ntsona le dibaka tse ding tse leng hore di kwaletswe motlakase ka lebaka lona la ho hloka hore ebe ha ho patalwe. Lekala le kang la thuto le qolla hore ke a mang a makala a ntseng a kolota LEC motlakase o mongata hoo LEC iphumanang e sena boikgethelo ha e se ho fela e ba kwalle motlakase. Na jwale ditshebeletso tsa thuto ho tla etsa jwang ka tsona maemong ao thuto e sa tswa angwa hampeng ke corona na? Ke mokgahlelo wa bobedi hobane thuto re nka e le tlhoko ya mantlha jwalo ka ha ke buile ka di-essential services momamedi le wena mmui e motle. E re fete hape jwale re ye tokeng jwale re ye moo ho ajwang toka jwale moo
ba tlotseng molao ba lokelang hore jwale ba alwe toka, ba abelwe toka e ba lokelang ka pokotlo e ba lokelang molemong wa mahlatsipa. Empa ka lebaka lona la motho e ntse re sa tsebe na ke mang, taba eo ya toka le yona ka hara naha ena toka e bonahala le yona e sita ho phethahala ka bolokolohi, hobane ha re bua tje makgotleng a Lesotho motlakase ha o tinngwe, makgotla ha a sebetse, ho lefifi ho lerotho hore tho taba e ntse le hore taba ya rona boemong bona na hantle ya molato ke mang. Hona ha motho a etsa tlolo ya molao haholo tsena tse kang tsa dipolao hle bo ntate le bo mme ba bui ba kgabane, tsena tsa dipolao tsena tse leng hore motho ha bolaile motho o sa bonwa ka hara motse, a mo bolaetse hona ka hara motse a sa kgutla lokoloile makgotleng hobane fela ditshebeletso di le siko. E ba ntho e etsang setjhaba se holang se le jwang, se holang ka maikutlo a feng, se bang le moya wa boiphetetso ho le hokae ba bui ba kgabane. Haeba jwale mahlatsipa a tla bona beng ba diketso tse bodutu tsa ho bolaya batho ba sa nke le beke fela ba tshwerwe ke sepolesa, haeba matsatsi a mabedi fela sepolesa le sona se sena boikgethelo se lokela ho ba lokisa ha makgotla a sa sebetse. Ba ntseng ba tswela pele, ba ntseng ba lo utswa mantsibeng ona, ba ntseng ba ile bolaya batho mantsibeng ona, ba ntse ba ile qheketsa matlong, ba etsa di-house breaking jwalo ka ditlolo tsa molao ka ho fapakana matsatsing ona, ho tlo etsahala jwang ka bona. Ke mathata ao naha ya Lesotho ya jereng ka difuba jwalo ka setopo sa monna ha se jere bakile hona ba kile ya le ponesa jwale e kgenathetse diponopo di le ngata. Moiye motle re mathela ona mona makgotleng mona re ke re bue le mme wa diphatlalatso makgotleng mona ke mme Mampota, re ke re bue le mme Mampota mona mohaleng mona ka ditaba tsena tsa hore ebe motlakase ha uo mona makgotleng, re ke re utlwe tlhaloso hore na hantle jwale ha motlakase o le siko makgotleng ke hobaneng le hore na boemo bo ke bo bakwang ke ofisi efeng e etsang hore ebe ha re bua teng re tla re motlakase ha uo makgotleng a rona a Lesotho na. Re ke re bue le yena wena mmoie motle a ke a re fe re ke re utlwe hore na taba tsena di reng le hore na ka ntlheng ya toka ena e toka fela na boemo bona jwale na bo reng. Makgotla ntho tse kana ke bophelong di fasitse, ke ka makgotleng di fasitse, jwale taba ke hore na bophelo ha bo le tjena ke ntho e bitswang mang ena. Hello mme Mampota, mme wa ka o phetse hantle? Re a phela hle mme wa ka, o nkutlwa hantle mme, o nkutlwa hantle mme? Ke a leboha hle mme Mampota. Mme wa ka re o amohela ka mona ka lesedinyaneng le bitswang Lesotho Tribune, re le ka hare ho marangrang mme wa ka e le mokgwa wa rona wa kgaso. Eya mme hle, mme re fumane ka nnete ke hopola hore lo tloha bekeng e fetileng re la nna ka le ka hore re ke re bue le wena ka taba ya ha ntse re utlwa hore ka re hlile taba ya motlakase e tla qetella e le bothata moo makgotleng a habo rona kapa lekgotleng le la habo rona la Mastrata. Mme jwale re ke re utlwa mme rona e hlile le hona tje ha re bua tje o ntso hlile o le siko motlakase mme LEC ntse hlile o beeletse ka thoko ha nakwana hona na haeba o ntso le jwalo hantle ke bothata bo bakwang keng e ka ba mme? Eya mme. Eya mme.
Hona ho bolela hore ehlile tshebetso ya dinyewe tse bang di a fihla ka mapolesa bekeng ena kaofela jwalo ka ha e sa le ho kgaoha la bohlano la beke e fetileng ho a tjho hore ho tloha Mantaha mosebetsi wa mapolesa wa ho tlisa dinyewe makgotleng o santsane o eme hoba jwale motlakase ko ha o bontse di phaellana fela. Ha o le tje jwale mme Mampota hantle motho a emisitseng mosebetsi ke mang ka hore ebe ha ntsha tjhelete ya patala LEC information haholo ntate ha e fela o ka ofisi ya ka ile ha botsa ba ameha management ke kgona mongwe lekgotla magistrate ka ditobontshe ha mosebetsi wa o leba o so habetse pele haholo ebile hona le karolo e nngwe e senyehile mme teng o motho a tsela go tshela ka kolota fela jwale he tsa go lefa le tsa qalello ho ikisetsa ho rona ka bohlale le fitileng le maotane di se di hatetse pele haholo hore re le se ile le na laetela jenya bohlaswa ka nnete di kopa sheke ke ka kena ho yona ke ka tseba hona ke mangabile bohlaswa ba tsa boikarabelo ba kae ha e se pele o ele yona e tla o kwala ha o sa patala ntate fela hona fitlela hona tsa ha ke ntse ke bua le wena mosebetsi wa ho lefa ba ho bona hore o kgutlela sekgoteng o so hatetse pele haholo ntate. Hana mme o ka re thusa hore ke re utlwe rona jalo ka ha re tseba hore le mane high court ho kila nna ho a etsahala ntho e tshwanang
na patala ya motlakase mo ha magistrate le mo la high court di etswa ka tsela tse fapaneng kapo di wela nka e le nngwe kapo motlakase wa moo wa sebeletsana ke ntho e le nngwe kapo ke ntho tse pedi tse a roaneng hobane makgotla mabitso a teng a fapana e leng hore ha e le wa hlaka ha wena oh ya mme ke ne ke tla ke botsa potso ena mme hobane re tseba hore hula ha etsahala jwale mono high court wa boetse ha etsahala jwale hape ka mona e leng hore re ka nna ra nka hore ka nna ba ke makgetlo a ka isang borarong jwale taba ena ntse ipheta selemong sena fela ka mono ka makgotleng ke ne ke mpa ke reng ke butla hona ka tlwaelo teng ka tlwaelo re se re sa re ka maemo ana a teng ka tlwaelo mme ke ofisi ya bolona ya HR kapo ke ya di-accounts e bonang hore LEC patalwa ka nako moo makgotleng boemo bo mo seng bo re beile hona teng jwalo ka o so hlalositse hona bo ra hama hampe o le o kae tabeng ya tshebetso ba jwale basebetsi ba ba kantle e se bile ile ho tloha la bohlano Mantaga letsatsing la boraro jwale la tshebetso re tlohella Moqebelo le Sontaha na mekutu e se bile teng ya ho leka ho bona hore na taba e LEC tena e kgaola hobane empa ene e sentse ka ka mohlomong mothati wa ho patala no so ntso le haufinyane le hore na hana tje ho sona le mokgwa hore na e tla ketella e ba ntho e etsahalang ho fihlela neng e ya re motlakase ha o kapa o so shebelletse fela ke mang motho a lokelang ho nka boikarabello ba ho bona hore motlakase o boetse wa kgutla oh ya mme na mafapha a mamme a le tshwarisanang tshebetso le ona ka sepolesa mohlomong le bane ba ditjhankana hobane jwale ke re le bona ka lehlakoreng le leng re tla utlwisisa hore motlakase wa sebetsa hobane jwale ho sebetsa dipampiri re batho bana ba hlanka ditjhankaneng ka bana ba kopelwang dibeili ba sentse ba le ka toropong le ba theolelwang ho tshaba so ntse o utlwala hore ehlile ho tloha la bohlano ha hona batho ba ntseng ba ya toronkong ho hang ka rana ha ena
jwale e leng gore ona o bolela gore ditolo tsa molao ntse di gokela motseng a ke re mme gobane jwale mapolesa a ke re le ona a sitwa ga ka di boloka nako e telele mola mapoleseng ba di boloka fela 48 hours mo e bolele magotla ona ga a kwalwa nnete e salang fela jwale tshebetso ga e tswele pele ba motlakase ga o ya mmaka ke ne ke kopa gore ga re le mothating ola mme re ke re fetele mokgahlelong wa bobedi ditabeng tsena tsa rona tsena nna ebe o ka ntumella gore re fetise lebenkele fela re ke re kene o tee ya dinyewe tse e leng gore ke tse amang bana le tse tsa dipeto tse e leng gore di bonagala ka mabaka a mang le a itseng e bang o tla ko re tlhalose tsona di sisisintha go tswela pele ka magotleng ka mono o ka re dumella re lebenkeleng fela re gotla ke re mme ke a leboa mme wa ka re ke re potele fela re tle re boele re gotle mme ka metsotswananyana thank you mme My name is Madia. I flew in from Johannesburg. I found the flight through a social media post, Facebook to be exact. How did you find the flight from Johannesburg to Marseille? Very short, but comfortable. Actually better than I expected for a small charter flight. Was there a reason why you hadn't chosen a competitor? I think for me it was mostly about convenience and effective communication between the airline over email and messaging. ha se mohe wena moiye motle moiya gabane hle
re betse re na le wena re itsela fela hore a matheola re khutla jwalo re ntse re le ka hona ka mane ka makgotleng a Lesotho mane mo thweng ke Hama District sewa le se a dima ntse le sa tlhokahalo ya motlakase LEC sa ba tshwere matsoho bana jwale le bona ha ba elefe empa he re ne re boele re fetele ho yena ga diphatlalatso makgotleng mo mme Mampota Phakwe re ke re boele re buisane le yena hape hoba re a utlwa ntse re le tabeng tsena hore le ha ile mo re ntse re shebile tsena tse emisitsweng ke taba tsa metlakase fela jwale hona le tse ding tse leng hore ehlile jwale tsona di eme ka ho feletseng tse amang bana le tlhekefetso re rata ho ka go rutia haholwanyane he mmoile motle rona ho thwe dinyewe tse amang bana le tlhekefetso e etsahallang batho hantle ho thwe ho etsahala jwang mme Mampota khotso e bele wena hape wena mme wa ka ha jwale re sa fa wena monyetla o le lekgotla mme hore ke re utlwe hoba re a utlwella hore ehlile ekare ditaba tsa dinyewe tse amang ditlhekefetso tsa batho le bana di na le bothata bo ikgethang ka hare ho makgotla ka lebaka la hore na ke mofuta o feng wa dinyewe jwale re mme o go re thabisetse taba eno e ka mokgwa wa thuto ho setjhaba hore na hantle ke boemo bo hlalosang jwang le hore na bo etsahala jwang bo ka phekoleha jwang ke le boetse ntate eya ke bontsha fela hore ha ile ya dinyewe tse amanang le batho ba baholo bao bona ba tobaneng le dinyewe tsa tlhekefetso ya peto dinyewe tsa bona tsona ka nnete di a tsamaya wa tseba di a fela di a hlolwa ho mpang fela ho re emisa ditlhokonyana re le ofisi ya haeso ha re ntse re etsa dithuto ke ba ho lemoha hore tse bonahalang ka ekare di a sisintsha ke ditaba tse ke dinyewe tsa tlhekefetso mo bana ba leileng ka motabo ke dinyewe tseo re reng tsona di bua lekgotleng la bana tseo re reng ha re ithuta re hlokometse hore re le ofisi ya haeso ho bonahala bana ba petwa ka rate e tshosang hobane lemong sa 2020 fela re ne re ka ba le dinyewe tse 80 tse tlaleuweng selemong se hlahlamang ra ba le tse 79 ha hona jwale ho fihlela hona jwale ha ntse ke bua le wena ke re so kene kgoding ena e sa le ntjha re ka ba le tse 30 mme ha o ithuta dipalopalo tseno di a nyarosa ntate jwale re se re di bapisa le hona di bonahala di fela di tswa kare ho systemeng ya lekgotla lena la bana ha re ithuta re hlokomela hore mokgwa o sekgahla seo di kenang le ho tlalewa ka tsona ha di fele ka tsela eo ka lebelang hore di kena ka sekgahla mme di ka fela ka sekgahla eba jwale re a botsa re a batla hore na ebe re ka re bothata bo bokae hobane jwale re se re hlokometse hore Basotho ba lla ka hore dinyewe ha di bue ka makgotleng eba jwale re go batla ho tseba re le ofisi hore na jwale ke tsena tsa bana hotlhe molato bothata bo bokae di sa bonahaleng di fela ka re eo ka lebellang di ka fela ka yona batho ba teng ba hloba eba jwale ra ithuta ntate hore bana ho bonahala boholo ba nako ba hlekefetswa ka motabo ke batho ba ba tshepetseng hore ba ka ba sireletsa ke batswadi ba bona ke bo malome ba bona ke bo ntatemoholo ke bahaisane ha re sheba nna le wena re hlokomela hore ba etsa tlhekefetso e leng bona ke batho ba haufinyana le bona moo ka lebellang hore ke batho ba pele ba ho ba ka sireletsa bana moo ba kopanang le mathata a jwalo mme jwale e re ka ha lekgotla le sebetsa le ipapisitse le bopaki bo tla tlameha hore bo be teng lekgotleng nyewe bo fela hangata dinyewe tsena tsa bona di sita hore di fele hobane jwale bana ba tshoswa bana ho bonahala ba tshoswa ke batho bona bana ba ba hlekefetsang o qala haeba mohlomong ngwana a hlekefeditse ke ntate wa hae o tla ba a tshoswa ke mme wa hae hore ntate wa hao ha a qala fela ya toronkong fela o tsebe hore ha o na ntho re tlo etsa re tlo tla re lapa ha o tlo kena sekolo ha ke feletse ke ntatemoholo sa tsofetse ho batla ntatemoholo a lo shella toronkong jwale dintho tseno kaofela ke dintho tse lobokanyang ngwana ka kelellong o tla fumana hore qetellong ya letsatsi o feta ho fana ka bopaki ka pela lekgotla a lokurile
neng jwale a thuhile ona go fetsa la kae nana ke ka tlo nyane tsa go fumana hore nyewe jwalo ntate khathata e sele theka la ka go makgotla wana o sa ithalele go teng o sa dira tshepiso go go fuwa bonyanyana go itseng e le go tshidisa dintho tsa mofuta o mongata tsela tse pahalang tse tla etsa o qeteleng ya letsatsi e be motho ya amehang ha hlobe ntate ha fumanwa le molao jwale ke a mang a mabaka a e leng gore motšhotšhisi wa gapala ka tsela rona ha re se re batla go utlwa rona bothata na go kae bana ba sitse go tswela pele gobaneneng jwale ba tlhekifeditse ke batho ba gaufinyana le bona jwale ba ba kenyetsa dithuso bana ba tsietseng ya gore ga nka ka legotleng ga gona mo ke tla gola ke dula teng ga gona motho ya tla tsweletsa ga gona motho ya tla bona gore ke a ja ke a phela jwale ba ba tsietseng ba tshaba go fana ka bopaki ntate empa jwale he ke le ga bile go le jalo go na le go gongwe go tla fumana go etsiwa molemong wa go ngwana nako go tla nka nako e telele ngwana a jwale a tlhophisetse gore a tloe matsogong a batho bana ba ba tshabang jwale a tla tsebe go ba le bolokodi ba go fana ka bopaki a ye polokelong eo re reng ke mo go bolokang bana ba tlokotsing mme le process ena no fela ntate ga e tswe lekgotla se le etsa ka go pana gwa ntsi fela le etsa ga le se le ithutile le tlhokometse ga e tlile ka bothata bo teng ka mantswe a mang ke le ka fela go beha Basotho leseding gore ba tlhokomele ba tsebe gona bana ba tlhokotsing e kae bana ba tlhokotsing e kae batho bao re ka lebellang gore ba ba sireletse ga o bonagale ba ba sireletsa batho ba ka lebellang gore ba ka ba fa tshegetso ya gore ba tsamaye le bona leetong lena la gore qetelong ya letsatsi motho a e tsamaetseng hampe a qetelle a tlhoketse ga ba ba se tshegetso e lekaneng ntate gobane mohlala ga ba ke ngwana o hlekifeditse ke motho yo o kitlang le ena ka nako o bile e se leng tatagale jwale ke le mmae ke bonagala le nna ke sa mo tshetse ga ka nepo ke tshwanela go tsamaya le ngwana ka leetong lena go tsetsa leqedike eba motlho bontšhenta ke le leetleng la gae mona go kera ngwana ka phephi ditaba tsena di tla bua go tlheletse ke na le wena ke a wata gore dipolelo tseno tse mo bontshang gore ngwana ga a latlhea jwale bogolo ba tsona di ka go tsamaya gobaneng jwale bana ba sena tshegetso e lekaneng gore dinyebe tsa bona di qetetse di bue ka magotleng mme Mambota wa tseba mme wa ka ko mametse fela bua le kore ka re o ntso bua sengodilweng gobane o bua ka motswadi o boetse o bua ka ngwana ya hlekefeditsweng jwale ha qeta o bua ka tlhekefetso ya motabo mme o batla go mpolelela go magotleng moo go ntse o kena dinyewe tsa bana ba robalwang ke bontata bona la masaka matseo bogolo ba di-case tsa tlhekefetso ntate bana ba tlhekefeditswe ke batho ba gaufinyana le bona ke ba kere mohlala ke mokgotsi wa ka ke le mme mokgwatlhene wa ka e dulang le ena ka tlong eo motlhomong a nsapotang a nthusang ka rente le go bona gore re aga le bana ba ka ke motho yo ke tlabe ke mo tshepa o nanagela ngwana ya jwalo bosigo kapo motsheare ga mme wa ga e seo kapa ile mosebetsing ke re ntate mogolo ya dilemo di 70 ka go feta ntate o iphumana a le lekgotleng la bana a tlosa ka o hena setlogolo sa hae ke re ntate ya tsetseng ngwana biologically e le ngwana wa hae ya motsetseng a mo entse le mosadi wa hae ha mma ya le seo a ile mosebetsing gobane ha ona mesebetsi ntate ya jwalo o sala fetola mogadi wa hae ngwana o sala a mo fetola mosadi bogolo ba di-case tse jwalo ga se gangata o tla fumana ngwana o hlekefeditswe ke motho ya gole kwana a sa mosebetsi ngwana o hlekefetswa ke mogaisane o hlekefetswa ke motho ya gaufiufi le ene yeo kereng o ka lebelela gore a ka mo sireletsa boemo bofeng kapo bofeng ba tlhokotsi mme ke re bogolo ba tsona
ha di tswele pele ka mabaka a nekiseng ke a thatamise ka pela ha o ntate ya bohlokwa eo re hlokometseng ke ya hore batswadi ha ke kgona batswadi ha ba sa nang nako ya ho haha dikamano tse hantle le bana ba bona batswadi ha o bona ha le hona le mofuthu le nako bakeng sa bana ba bana ba hore mohlomong a le mongwe ha bohlafwa bo se bo etsahetse ka bo le teng kapa le hore ha bohlafwa bo se bo le teng ngwana a phuthuhe haholo ho motswadi hore kapo mang kapa mang a setseng e le bodiseng a le bodiseng ba hae ho phuthuluha hore ke etsahetse ke bothata bo itseng ntate a mohaisane o la mpisa a wa ngoma ya ha ke kena ka tlung a ba kwana le madi a nkagela ho tshwanetse batswadi ha bana relationship e mereng e nepahetse e lokolle hore bana bona ba ka phuthuka ho fihlela moo o tla bona fela ngwana a sa thutang ho bapala le bana ba bang a sa ile ngwana a dutseng fela ho kuretse letsatsi mo marketeng a ba bapala o shebile fatshe o tsa pata sa re na kaofela ha bui ha te ha le ngwana ona le bothata ene ha ona motho a tsetelang ngwana bothata mo ba o fete ho bapala ke le ka sa ho bontsha hore ha ona dikamano tsa hore di haha le batswadi le bana ho bana ba ka phuthuwa hore ba polele mathata ha bana lona ha hana dikamano tso matadi ya ha dintho di se di etsahetse ngwana enwana o feta le ho sapota ho tsamaile na leeto lena o fitlhele dinyewe ebile e fedile ya mme ke a kgola mme mampota la le mona o utlwa ke ha go wa dibete je mme wa ka nnete sa le di ya ha go wa ha ke tsebe ba mohlomong go bane nna ke inela le bana ba bashanyana fela motho ha o ntse o nahana ha o go bo utlwisise gona ho motswadi le ngwana go ho motswadi le ngwana ke ntho e tsalang ka sebopego sa mofuta ofe e be se le ha o robeile le polanga ka po sepikiri sa mofuta ofe nka kelellong ya motho a etsang jwalo bele mme taba ena e ne mfafola dibete mme ha o ntse o re ntho tsena bele ke utlwa le palo ya dinyewe tseo di bolelang jwale ke utlwa hore ntho ena e etsahala hore ke tswala ngwana ke boetse ke tlotla ke mo fetola mosadi empa jwale mme la o sontso di pheta tse ke hopola hore ka mahlo sebakeng seo thweng ke ha magwati hona mona maseru mona ntate moholo e mong ke bitswa mono ka ona mosebetsi ona wa nna le wena ho thwe ntate enwa ke ntate moholo a seng a le moholo a ntsa ikgolla dipentshele mono jwale ho thwe leponesa le mo qeta tjhelete mono le o patela leponesa a sa qete nke ke lo utlwa ka pela ntate moholo gona ntate moholo a patela leponesa tjhelete se bile 15,000 ho etsahetseng nna ke bua ka ntho e ke e boneng ya ntate moholo a moholo ke swa 80 sa fitile hona jwale mme ebe re dutse le yena ka tlung ke a mmotsa ke ntate moholo hantle jwale o ntso fella le polisa le tjhelete ha o thong ntso fana le ka le polisa tjhelete jwale o se bile o kgatetse go fa le polisa tjhelete ntate ne ile ka ba le bothata mona le ngwana mona bana ba tswa sekolong mona ka be se ke bitsa ngwana mona ke ne ke ba bitse ke ba fe dipompong ke ba bitse ke ba fe tjhelete ke ba bitse ke ba fe dipompong empa ka nete jwale mohlanko o ile ba ka nete jwale se ke wela ke bo madimo a be ka utlwa se ke iphumana ke nanaretse ngwana enwa jwale ke la ka qoswa ka nete jwale nyewe ena ntse le mapolesa jwale le polesa lena ntse ke le patalla go le se la isa nyewe ena khotla ba jwale se ke le moholo a sa tlo kgona go kena ka ga makgotla le go ebe ke tsa toronko jwale ke se ke kgathetse motho ena o sankile tšhelete e ngata haholo e fetang 15,000 jwale a sa tsebana ke etsa jwang jwale ke re na wena ntate moholo ha o le mokalekale ke ntho o no utlwa o la ka tsa eng ntate moholo o no la ka tsa eng kore o no utlwa ho etsalang ka wena ntate moholo ha ke mo sheba ke sheba le tsela leng ka yana sekalo ho ya mafela ke ipotsa hona ntate eo ine le ha utlwa ka o etsang ha e ka wa amoela go holetse ngwane o tjeng go mme la ile mone go ka ha wena o bolela ile palo go utlwa ile ntho tsosang fa be le ka ga metse ka mane di teng mme di a etsahala ntho tsena mohlala o o qetang ho etsa jalo o dumelana le nna ha ke re tlhekefetso e etswa ke batho ba haufinyana le bana o bana ba se ba motlwaetse mme ha ba tswa sekolong a ntse re tlo le tlo nka dipompong ya mme ehlile o dumelana le nna ntate o ehlile tlhekefetso e etswa ke batho ba haufi mme ka lebaka la hobane jwale e etswa ke batho ba haufi ntate ke lona lebaka le etsang ho be le le ya
motho ka go makgotla di se ka go tswa le mane go le mo o di lebeletse gore di tsele gona teng mme ke kere ntate boemong bo e leng gore motho wa tseba gore tlolo ya molao ya etsala ka go motse o a go tlhokometse go na tlolo ya molao e etsalang ka go motse go ngwana mme jalo ngwana ga ana matla go tswa gona o balela kae motho ya thotseng ebile a tseba go tlolo ya molao ya etsala le yena o tseba o tsa le tshotsholo molao gore le yena o tseba ditaba tseno mme o lokela diphoso ya gore le yena a khoso o patile ditaba tseno le tsa tlolo ya molao batswadi o tlhela o etsa go botlhokwa gagolo ntate gore e be le motho wa molao o ka lebelelang gore ke a na le ditsebo tse pharaletseng ke a tsebo ya se nepagetseng gona o lokela go etsa jang e be le go emetse ntatemogolo setheng wa tlhokomela go le ntatemogolo o qetile pele ena le se ba ditšhing ya gore le wa hlekefetsa ga a na tshwanetse go bo gabetse diphoso tsa e le go ithuta gore a tsebe gore o entse phoso ena o tsebe ka nako eno ga ke ya mono lapeng la ntatemogolo ebile ke fumana ele monnamolo wa selemi ha ditjenana bileng a go ka ha ke isa ke ya ke le mong kapo ke isa ke le polisa le le tshwenyehileng le lona ke tshebetso etsa ke le polisa le le ya o dutse case e ke ka lokalo e bohloko ha ka wa le ngwana ne hanteng ha a tsotelle gona bophelo ba gona ra tsora tswa ha a tsotelle gona go tsona ga ya nne ngwana ke le leng go ka o te go hleketsa gona na ha ka ke mo ya no tsholo ya hore ben ba ha ba ka mo tsela bo ha tonta ya ha ke re ya ho yena eo o ileng ka mmangwana gobane fela monna ena wa fepa o patala rente wa fepa monna ena o patala rente wa fepa mme o mamella gore motho yo a jwalo a nna tlotla a golelana dikobo le yena fela a tseba hantle go sa silafaditse ngwana hae molemong wa papa gore molemong wa papa fela le kapa mme jolo ka ha ile lona ba sebetsana le ditaba tsena tshele potso ya rona ya go qetela na bonyane le se lena le boithuto ba hore na maemo a kang a batho ba sitwang ho bua hobane jwale bothata ke rona ba tla sala ba ja eng engwe ja gola ke hore mosadi hore monna ka o tlontolowa lo shaba taba hore ha ke mo patile bohlaswa o tla dula mpha tšhelete ketellong ya letsatsi nthele ntse fa banna matla a etsa ntho tsena tse sa lokang na mme se lena le boithuto ba rona taba e ke ntho e ka phekolang jwang le hore na ho ka etsa jwang hore ketelle mohlomong go ba le mokgwa o mongwe wa ho e sebetsa ha ile mo bana bo masterata ba sebetsa ba dipapisitse le taba bopaki
bo ka pela makgotla mme ke a leboha ntate le hore na ya o qetela na bo ntate bona ba teng ba kenang tabeng tsa ditlhekefetso tsa metabo ke bomme mosebetsi wa hae ha o mo dumelle ke ho latela di-ethics tsa boahlodi mosebetsi wa hae di-ethics ha di mo dumelle hore a ka apare mosebetsing wa ka wa letsatsi le letsatsi ke hlokometse 1 le 2 le 3 ha ana matla ho etsa jwalo ke re ntate hlele ho ya pitso fela ho a hlalosetsa Basotho hore na ho etsahala jwang ka ditaba tsena tseo tse re bua ka tsona ka jeno ha ana matla a ho etsa jwalo mosebetsi wa hae ntate le boemo ba tshireletso fela ha o mo dumelle hore a ka etsa jwalo mme hona jwale nna le wena ha re ntse re bua hona tjena ke ha re sentse re etsa thuto e jwalo ho setjhaba sa Basotho ke ha ofisi ena ya Masrata e tla etswa ntate ya diphatlalatso e bileng siyo ka mora nako e telele e seng e le teng hobane beng ba makgotla ba hlokometse hore athe batho ba toloka makgotla e mong le mong koneng ya hae ka tsela eo yena a ratang ka teng batho ba bua le ho toloka makgotla ho latela rona yena eo ikutlwang ho bua ka makgotla ke ha o tla ba le ofisi tsena tsa bophatlalatsi ntate e le hona ho kgahlanetsa Basotho ho ba bolella le ho ba ruta le ho beha leseding hona mosebetsi wa makgotla nakong le hona ho ntso ho etsahalang ka ho makgotla ha sentse re etsa tjena re sentse re etsa ona mosebetsi wa ho hlokomedisa setjhaba ka ofisi ena information nna ke le tjena ke sebile ke sentse ke tsamaya ke hoketse ke mapolesa mo ba re etsa dipitso teng bana le makgotla ba entse ditlhopho tse jwalo hore ke bue ditaba tsona tsena tse ntseng re di bua ke ruta le ho hlokomedisa Basotho ka tsona hobane ke re boahlodi ha ona mohla bo tla tswa ho theoha dithutong tsa bona tsa boahlodi e be bulo bua ditaba tsena mosebetsi kapa monyetla tsena a nang le ona ntate ke nakong yane a seng a fana ka katlolo a na le case ka pela hae jwale ebe wa kwamela nyewe e ba jwale o beha mabaka a o kana fumana motho a le molato ka o ke monyetlanyana fela o a fokolang eo a ka bang le monyetla hore a ka ntsha mabine a tsebe ha yona re halefile ha kae kapa re etse hlokomolo ho kae re le makgotla hore jwale di ya ka molekeng wa tshimo wa bonahala jwale banna ba jwale ba phetse bana matla ke monyetlanyana fela o bahlodi ba nang le ona ho itoloka nakong eo yena a dutseng teng ona o ipona jwang maoba bonana ntate moholo ya 70 mamang a ebeletse bana ba batho ba banana ba ba ao ntate wa ka o sa le ka tongkong ka mane ke nakong eo re le ofisi ya ba bararo tanki ke nakong eo rona re le ofisi ya diphatlalatso re neng re mametse nyewe eo re neng re kutse yona re ileng ka ithuta hore ntate ebile wa fihla o na le dilemo tse 10 a tswa ka tongkong a ne a hloletse yona ho beta bana jwale o sa kgutla a tsa ona ka 2022 a koswa ka ho beta bana ba batho ba bahao ba banana a santse a ile a nna ya lemo tse 10 ke re wa fihla ka 2012 o ne a hlotse dilemo tse 10 a hloletse tla molao e tshwanang jwale ke ne ke tla bona ho re na re sa ba jwale ke re ya dutseng setulong ka nako eo le Masrata ka go ile moahlodi o fumana monyetla wa ho kwamela mokosi wa ka pela hae ka nako eno e le go fetisa lesedi le tseba ho ba mametseng le yena e ba entseng hampe hore jwale di ya ka molekeng wa tshimo ho bonahala tlhole na molao jwale se e lasitse haholo ke ka hona e leng hore ete molao o botla 45 years hodima hlooho ya hae hobane moahlodi o ne a bontsha hore a ka nnete jwale le se hlile le tlwaetse banna le emelletse bana ba rona ba banana ke ntate ya tshwanang ntate moholo ya tshwanang wa tsona sebetsa jareteng ya bo banana ba haibo una sebetsa jareteng ya banana ba bo banana bana a sekisa o utlwisitse rona motho a jareteng na ha ke le a sebetsa ha kana ke motshepa ho lokana ke motshepa ya thepa ya ka ya sebetsang ka yona ke motshepa le thepa yohle ya ka
ke mo ha bo bana ba ke yena ba bitsetsa ha hae jole le nne mo ya lo ba kwalla anta tshintshana ka bona mme re lebile haholo hle mme re lebile haholo mme ka nnete re lebile haholo mme re tla nne re boele re fane ka monyetla o no khatsitse Basotho taba tse kang tsena mme khotso e be le wena mme ke lebile haholo ntate Shauki wa khatalla matla ho nna nampo ha ya bona ditaba tsa mofuta wa le ho bela go ba Basotho se dina bona ho ntse sa ranga ka mapodi le hona tse di ditshitshi thabaneng ka ha di se thabaneng ka ho mapoka re lebile haholo wena mme wa ka ya le kwanda haeba motho o ya dilemo tse 10 ka lebaka la ditakatso mmuye motle ha khutla o sa khutlela toronkong hape tse 45 e ntse le ditakatso na ho e santsane le ditakatso kapa jwale e se le ho hongwe se le ho sa o tsebeng ho batho ha rena ke ngwa bile ha go tsebe empa na e santsane le ditakatso ho batho ditakatso tsona di a tsebahala hore takatso e tla sala ntse le takatso motho tla dula ntse a lakatsa ke ditaba tse hlahelang ka go makgotla a rona Lesotho he mmamedi ditakatso ke tseo di khutsetsa mogala jo toronkong hape ana sa ntse a tswa toronkong dilemo tse 10 empa taba go rena e santsane le ditakatso na empa Sesotho se teng se reng ditakatso tsa motho ha di fele empa ho felang ke motho tsa ntate moholo ke tseo le tsona o na le ditakatso ka ho sa feleng empa ke mona qetelong ya letsatsi ditakatso di ja yena ho ba jwale a santsa le mo 70 mamang o a hlola tse 45 o a hlola tjhankaneng e leng hore ha di a fela ditakatso tsa motho empa ho tlo fela ke motho ke marithaneng e jwalo he Mosotho wa iswa ha ipopo mamakwena re a dialola ha di a ditshana la le khutla le sedimalola e tsong khotso My name is Madia. I flew in from Johannesburg. I found the flight through a social media post, Facebook to be exact. How did you find the flight from Johannesburg to Marseille? Very short, but comfortable. Actually better than I expected for a small charter flight. Was there a reason why you hadn't chosen a competitor? I think for me it was mostly about convenience and effective communication between the airline over email and messaging.